Tiripon ang piling personahes kan Philippine National Police Bicol, Bureau of Fire Protection Bicol, Philippine Navy, Philippine Air Force, iba pang ahensyas de gobyerno, mga empleyado kan piling pribadong opisina asin mga estudyanteng hali sa manlain-lain na eskwelahan sa pagkondusero na Women's Month Color Fun Run takbo para sa kababaihan kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol aga kan nakaaging Sabado sa Legazpi City. 1,400 na partisipantes ang nakisumaro digdi. Nagpairinutan ang mga ini sa 5 km asin 3 km run sa palibot kan Sawangan Park sa Barangay Dapdap asin Barangay Puro. Binistong first runner-up man sa 3 km male category si John Paul Sarte. First runner-up man sa female category si Rose Ann Cantoria. 4 years na po ako nasumali sa fun run, kaya naging habit ko na rin po itong paglalaro sa fun run po. Kayang makisabayan ng mga babae kahit dito sa mga palaro, especially dito sa run kasi nga mostly male dominated to. And by this, napapakita namin na kaya namin makilaban. First runner-up sa 5 km run male category si Melvin Borbe Apil, asin second runner-up sa parehong kategorya si Jemboy Perez. Papunta po doon, may nararamdaman ako no matanlay na po sa legs, and tinutuloy ko lang po hanggang sa makabot sa finish line. Sobrang saya po kasi yung mga hirap ko po sa pag-ensayo, natupad po. Wala po talagang tsamba po sa laro pag may sipag ka po at may tiyaga. Sigun kay BJMP Bicol Community Relations Officer, Jail Officer 3 Ruth Castor, pirasa naman ini sa mga piglatag nindang aktibidad para sa Women's Month celebration ngunya na bulan. Taon-taon man daasinda nagkukondusir nin fun run na pinuna ninda poon pa kang taong 2011. Ibig sabihin, kayang-kaya natin mga babae. In fact, ang punong abala nito, babae. Halos babae din talaga. Our God Focal Person, Chief Inspector Lorraine C. Balboa, and the Chief Community Relations Service, babae din po. Si Senior Inspector Kenneth Gale de Flores, babae din po. It's amazing how women can make this happen. You know what? 2 linggo lang yung preparation nito. And look at how the community supported us. It's amazing. Salamat po talaga. But we also want to say thank you din po sa women advocates tulad ng Team Reformers Runners, the Kaakibat, Civicom International, and our other friends po na nagtulong to make this possible. Mientras tanto, ang nagunong fundo sa aktibidad ang mapapaduman sa kababaehan ken Haven for Women and Girls sa barangay Nasiksi sa syudad ng Ligao asit itatagama man na fundo para sa livelihood projects ken mga babaeng PDL. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.